Ирацәоуп ари аԥсҭазаараҿы аԥсуа хаҵа уалны иду, аламыси апатуи рныҟәгара, ахьӡи ахьымӡӷи реилыргара, ахәышҭаара амырӡра, насгьы зегь реиҳа ихадоу, ианаҭахха аамҭазы аԥсадгьыл азы ахамеигӡара. Аҭоурых иаҳнарбахьеит ус иҟоу ахацәа иуадаҩу аамҭақәа раан аԥсуаа рҿы ишцәырҵуаз. Иҿыцӡоу Аԥсны аҭоурых аҿы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рсиаҿы зыхьӡ ану дыруаӡәкуп аԥсуа патриот, аинрал, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ занашьоу Владимир Гьаргь-иԥа Аршба. 60 шықәса рҟынӡагьы дзымнеиӡеит, аха ари аамҭа кьаҿ иалагӡаны илиршаз рацәоуп ижәлари иԥсадгьыли рзы, урҭ ламысцқьалеи ҵабырглеи еснагь рымаҵ иуан. Владимир Аршба диит маи 8, 1949 шықәса рзы Қарҭ. Иҭаацәа ҩыџьа рхәыҷқәа рыманы аԥхынтәи рыԥсшьара мшқәа зегьы Тҟәарчал ирхыргон. Хҩык аишьцәа Арышаа, Дана, Иса, Махьал шҭак еицҭанхон. Дара еилыха-еилаҵа рымаӡамызт, апату еиқәҵареи абарақьаҭреи злаз ракәын. Арахәи аԥсасеи рыман, ахәыҷқәа ахшхырҵәы рыгӡамызт. Аишьцәа реиҵбы Махьал имоҭа иакәын Вова. Убри иҩнаҭаҿоуп иахьизҳаз заԥхьаҟа еибашьыҩхараны иҟаз Вова хәыҷы. Ақыҭараҿы ҳабду дахьынхоз Арыш Махьал ҳәа дыҟан. Ақыҭа Ажьмаҵәар ҳәа ихьӡуп. Диман дааит, Вова шықәсык ихыҵуан, сара шықәсыки бжаки схыҵуан. Излеиҭарҳәо ала ҳаиҳабацәа, даара дычмазаҩын хәыҷын иара. Хәыҷы дычмазаҩын, игын даара. Сабду дааихәаԥшын, уи сан лажәақәа роуп исҳәо сара, ари, баба, уахь ишәысҭо иакәӡам ҳәа иааҿиҭит. Усҟан аиҳабыра аиҵабыра даара пату ақәҵа иныҟәыргон. Нур, аамҭа ааит ацара, сабду иҳәеит, ари ахәыҷы дысшәыҭаӡом, дааӡа, дыхьча, дшәысҭоит ҳәа реиҳәеит. Ну, иан Кима Александровна ҳәа дыҟоуп, лыжәгьы дыҟоуп лара, дҵәыуар далагеит, аха ажәак лзымҳәеит. Саншьа иԥшәма даашьҭыхны Қарҭҟа дцеит. Қарҭҟа дцан, Қарҭынтәи Польша дрышьҭит иара. Польша дышьҭит, шықәсык ҵит. Есышьыжь саргьы уи аарла ҳаизгәалашәоит, ҳхәыҷқәан ҳабду мчыла ҳганы, ҵәыцак азна аџьмахш ҳаиржәуан. Абри агәабзиара азыҳәан даара ибзиоуп, дад ҳәа иуамызт, иара ажәра ус иаҳәара мрым, аха ажәра цәгьоуп даара. Аха ҳабду ҳаицәшәон, иҳамжәыр ҟалаӡомызт. Владимир иаб Гьаргь Аршба аруаҩын, Асовет Еидгыла ахааназы аполковник ичын иман, ирратә уалԥшьа Қарҭ ихигон, убри азоуп уахь нхарагьы изиасыз. Иан дақырҭуа ҭыԥҳан, ани иаби реизыҟазаашьа убас ибзиан, дара ирымаз аилибакаареи апату еиқәҵареи ахәыҷқәагьы ирнымԥшыр залымшеит. Урҭ аныхәыҷқәаз ироуз абзиабареи аԥхарреи рыԥсҭазаара зегьы иагәылганы иргеит. Мы с братом росли в полноценной семье. В каком смысле? И папа, и мама очень любили нас. Вот никаких проблем у нас не было. Мы вообще не понимали, как, ну, это для нас иррационально было, если какие-то там разногласия где-то у кого-то, это было странно. И родители между собой очень дружно жили. Когда мы в школе учились, как младший брат, я как старшая сестра, естественно, опекала. И вот это вот ощущение, что надо оберегать брата, оно осталось на всю жизнь. Рхәыҷра ашықәсқәа иалацәажәо хҩеишьцәа Арышаа ирхылҵыз, иахьагьы рыԥсҭазаараҿы еиӷьу аамҭаны иргәалашәоит аишьцәеи аиҳәшьцәеи. Ахәыҷы рацәа анеизалак агәараҭа дҭырцәажәаауан. Иласыз ахымҩаԥгашьа змаз ахәыҷқәа зегьы Вова дрылукаауан, ихәыцшьала, ихы раӡаны ишымҩаԥигоз ала. Рыхҩык, абдуцәа ирхылҵыз рмоҭацәа ҳанеизоз, 20-ҩык, 25-ҩык ҳаан. Ну, цәгьарамзар бзиа ҳҵомызт, аӡәы шалаш иӡбон, аӡәы ӷәқәа ԥиҟон, ҳцо ҳаабжьан. Вова дааҳалукаар дыҟан есымша иара. Вот ҳара џьа ҳамцо дхәыцуан, дхәыцуан иӡбаанӡа. Мы очень любили собираться, двоюродные братья, сестры, мы все росли как родные. И самый дипломатичный, самый тактичный, внимательный был Вова. В школе, когда мы учились, одноклассники к нему очень тепло относились. Ну, вот это вот обаяние его он как бы через всю жизнь и пронёс. Вы не поверите, он маленький был, круглый, толстенький, добренький, такой, как пончик. И когда закончил школу, за один год в военном училище, вытянулся, вырос, стал сухой, высокий, как истинный абхаз. Ашкол даналгаз, 1976 шықәса рзын дҭалоит Қарҭтәи иреиҳаӡоу артиллериатә командаҟаҵаратә ҵараиурҭа. Иуа иҭынха ишеиҭарҳәо ала, иаб иҭаххеит иԥа арратә занааҭ алихырц. Вовагьы иаб иҳәатәы дахымԥеит. Знык-ҩынтә иаанижьырц азы аҽазышәарақәа ҟаиҵахьан, аха аҵыхәтәаны аруаҩ иԥсҭазаара идикылеит, анаҩсангьы ихы-иԥсы убри иазикит. Вот этот жетон, это индивидуальный номер каждого солдата и офицера для опознания вдруг при необходимости трупа. Вот с этого момента он уже был воином. Не просто мужчиной, а воином. Я почувствовала всю тяжесть, всё бремя, весь ужас, который ему предстоит. Это трудно передать словами. Я рыдала навзрыд, хотя моих слёз трудно было добиться. Шықәсык иназынаԥшуа, Германиа ирратә уалԥшьа наигӡон асоветтә гәыԥ даланы. Ашьҭахь Афганистан дшырго ала ашәҟәы изааит. Усҟантәи аамҭазы уаҟа аибашьра цон, уахь иргаз дыхнымҳәыр алшон. Ауа аҭынха зегьы еизеит Гьаргь Аршба иҷкәын заҵә аибашьрахь днаскьаргарц. Ачынҳарак змаз аруаҩ уҷкәын дҿыхҳәа игәжәажәо иҳәон иҭынхацәа, аха аб еиликаауан, иара иҷкәын дымцар, уи ихаҭыԥан даҽаӡәы дышдәықәырҵоз. Аеропорт аҿы ҳгылоуп, сан ус лҳәоит. Георги Михайлович ихьӡын саншьа, Жьора ҳәа иалан. Уара, Жьора, лҳәеит, ламыс умаӡами, уҷкәын заҵәы, арра душьҭои, абриаҟара аҩызцәа ақәлацәа умоуп, лҳәеит, Москва уҭах генералцәа, маршалцәа умоуп, лҳәеит, аҩызцәа бзиақәа умоуп, даанужьуазар ҳәа, ну, иаҽԥнулҳәашәа илҳәеит, егьи лаҳәшьцәагьы илыдгылеит. Ас даарыхәаԥшын иаҳәшьцәа, ишәҳәо лыскаауеит, иҳәеит, саргьы агәаҵәа сыӷроуп, иҳәеит. Аха састәы даарылхны, даҽанык лыҷкәын даалымхын, сыҷкәын ицынхәра дызласышьҭуеи ҳәа, анцәагьы исаҭәеишьом ҳәа абас иааиҽеиҭеит. Рылаӷырӡ ржаҳәа иаауеит, жәак рзымҳәо иаанхеит. Афганистан дыргеит Вова. Ноиабр 1981 шықәса инаркны, октиабр 1983 шықәсанӡа Владимир Аршба ирратә уалԥшьа ихигон абыжьтәи арадиолокациатә ԥшыхәра мҩаԥызгоз 1074-тәи артиллериатә 108-тәи амаҭахысратә дивизиа даланы, аоптикатә ԥшыхәра мҩаԥызгоз агәыԥ командаҟаҵаҩыс даман. Далахәын аҭоурых аҿы еицырдыруа Панџьыртәи аоперациа. Иааидкыланы еиуеиԥшым аҭоурыхтә ҩырақәа рҿы ишырҳәо ала, 1980 шықәса инаркны 89 шықәсанӡа Асовет Еидгыла ар Панџьшьыртәи аҩхаа аҭарцәразы жәынтәы аҽазышәарақәа ҟанаҵеит. Владимир Аршба далахәын 1982 шықәса рзын имҩаԥгаз. Уа иҟазаараан ҩынтә ахәрақәа иоуит, аҵыхәтәаны аконтузиа ӷәӷәа иоуит, нас ҳаирпланла Ташкент ахәышәтәырҭахь ддәықәырҵоит. Ихшыбаҩ хәыҷык аб иаҷҷаны аҩныҵҟа иҭан. Апрофессор ус иҳәеит, ну, издыруаз акы аӡә иакәын акәхап. Абри џьара иааднакыланы иҳәеит. Нас аџьымдыр акәша, акәша, акәша иаангылар, иԥырхагамхар иҳәеит. Ну, очаг поражения ҳәа. Ишьапы амнахыр ауеит, инапы амнахыр ауеит, илацара ауеит, илымҳацара ауеит. Акы ҟамлар иҳәеит, быс дааҳажьыр ааихәоит. Дыҷкәыноуп иҳәеит, абри ихшыбаҩ ааҳартыруеижьҭеи иҳәеит. Нас дзакә уаҩхои ҳәа абас иааҿиҭит. Иашаны, ахьаақәа иаарлас-аарлас иман ари ахьаа. Ахәшә иҩуан, аха, ну, аамҭа цон, хынтә-ԥшьынтә иҽгәеиҭахьан, нас далган данаа, Афганистан далган данаа, иҽгәеиҭахьан, кыр иԥырхагаӡамызт. Афганистан иоуз ахәрақәа маҷк ианӷьа аамышьҭахь Владимир Аршба ирра Ермантәыла ихигон. Уаҟа далахәын Спитак иҟалаз адгьылҵысра ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра. Убри ашықәсан Иџьиван ақалақь акомендант ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Убас иҟалеит Ермантәыла иҟазаараан инасыԥ иԥшааит. Уаҟа еибадырит аерман ҭыԥҳа Наталиеи иареи. Рҩыџьегьы иаразнак еилыркааит ишеинасыԥыз. Оказывается, было какой-то праздник, что-то они отмечали. Новый год, 8 марта, ну, не помню что. И там появилась, кто-то из знакомых привёл его будущую жену Наташу. Ей было 18 лет. Он говорит: «Мы как друг другу в глаза посмотрели, искр пролетели, мы поняли всё». Она говорит: «Я поняла, что это мой муж», а он говорит: «Я понял, что она моя жена». Вот это вот мгновение, когда люди не верят в любовь с первого взгляда, это неправда. Есть такое. Вовеи Наталиеи рыԥсҭазаарақәа еиларҵеит, дроуит аԥа, ихьӡырҵеит Михаил. Убри аамҭазы Аԥсны аҭагылазаашьа еиҳа-еиҳа иуадаҩхо иалагеит. Ақырҭқәа имҩаԥыргоз аполитика иахҟьаны аԥсуа жәлар рмилаҭтә қәԥара аҽарӷәӷәон. Аҳауаҵәҟьа ианыԥшуан иҟаз аибарххара. Абыржәымзар абыржәы иԥжәон аҭагылазаашьа. Амилаҭтә қәԥара иаҿыз еилыркаауан, аиҿагылара иахылҿиаауаз убри аҟнытә, ари ақәԥараҿы ихымԥадатәины аҵара змоу аруаа. Убысҟан еидыркыло иалагеит адунеи иалаԥсаз аԥсуа ҷкәынцәа. Уи акәхеит. Владимир Аршба иԥсадгьыл ахь дгьежьит, убасҟан еилкаахеит, иара ихигахьаз Афганистан, Ермантәыла, урҭ зегьы ҽазыҟаҵаран, иаԥхьа изыԥшын ихадоу аибашьра, аԥсадгьыл ахьчара. Несмотря на то, что это было в то время и рискованно, и всё прочее, но тем не менее выбор был сделан им в пользу того, что он рядом со своим народом встал и показал, что он готов жизнь отдать за это. Перед войной, когда он приехал в Абхазию, он сразу пришёл к нам в Аидгылара. Вот тогда мы и познакомились с ним. Он сказал, чем могу помочь, чем смогу служить своему народу. И вот тогда мы и стали его привлекать, как я вам сказал. Вот добились того, чтобы он в Ткварчел поехал военкомом. Владимир Аршба идырреи иԥышәеи даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа ихәарҭахеит иԥсадгьыл аҿы. 89 шықәса рзын имҩаԥысуаз аиҿагылараҿы икәша-мыкәша еизон аԥсуа ҷкәынцәа. Иара имҩақәиҵон, иҟарҵаша реиҳәон. Убасҟантәи аамҭазоуп ианеибадырыз Мушьни Хәарцкиеи Владимир Аршбеи. Мушни Хварцкия и Вову познакомил я. Я помню, когда я их познакомил, между ними молния вот так засверкала. Да? Вот я стоял со стороны, смотрел, тогда они были практически никем, да, простые молодые ребята. Но они уже были оба настолько мощные личности, что между ними аж молния сверкнула, да, и вот с тех пор они друг без друга вообще не могли совсем. Вот. Я такого родства душ ни у кого не видел, как у них было с Мушни. Наверное, такие сильные люди сразу почувствовали друг в друге вот эту мощь. Я помню, как в 89-м году, в конце года, мы с Мушни нашли уже испорченный гранатомёт, и Вова нам его починил. И это был ещё Советский Союз, 89-й год, и обладание таким оружием просто делало нас, ну, вот. Вова умел всё. Про армию, про оружие, умел, и руки его работали, и голова работала, умел всё. То есть был настоящий командир. И имея такого замполита, как Мушни, именно их батальон первый встретил врагов. Именно из его батальона выросли те пацаны, вокруг которых сложились подразделения. Он воспитал многих людей, которые с честью сегодня тоже несут воинское дело и охраняют Родину. 1991 шықәса рзын Тҟәарчал ақалақь аҿы арратә комиссарс дҟаҵан. Уаанӡа ақалақьқәа ркомиссарцәас иҟаз еснагь зегьы ақырҭқәан. 1992 шықәса февраль мзазы ҷыдалатәи аҩныҵҟатәи аполк хаз игаз абаталион командаҟаҵаҩыс дҟарҵоит. Уи ашықәсаз ақырҭуа ар аинрал Ҟарҟарашвили знык дааны Аԥсны ахи аҵыхәеи далсны ибахьан. Игәеиҭахьан ар алагаларазы аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Анаҩсан, Қырҭтәыла аҩныҵҟатәи архәҭақәа ркомандир Ламчава ар иманы Аԥсны алалара игәы иҭан, уи даанкылатәын. Убри аамҭазы, зегь реиҳа иуадаҩыз аҭакԥхықәра инапы ианҵан Владимир Аршба. Необходимо было остановить продвижение сил Госсовета Грузии. Под его командованием был организован оборонительный рубеж по Ингуру. Везде, на всех постах, практически постоянно он находился с нами. На одном посту, на втором посту. Даже самая незначительная деталь не выпадала из его внимания. Прибегали к военной хитрости, делали из труб видимость миномётов, зная, что с той стороны за нами наблюдают. Соотношение сил и средств тогда было как 1 к 20, может быть, к 30 наших и со стороны Грузии. О военной технике вообще говорить не стоит. Но грамотные действия, грамотный подход к выполнению задачи обеспечили нам успех. Мы стояли, стояли, друг на друга смотрели, их разведгруппы заходили, ничего не смогли толком, в ситуации не смогли толком разобраться и вынуждены были уйти обратно. Вот так. Это первая операция, которую провёл полк внутренних войск непосредственно под командованием Владимира Георгиевича. Успешно, блестяще. Усҟан аибашьра аанкылара рылшеит, аха аамҭала. Август 14 рзын ақырҭуа архәҭақәа усгьы Аԥсны иаларгалеит. Раԥхьатәи аидыслара ҟалеит Ацҳа Ҟаԥшь. Аҭыԥ ахь инеиз Владимир Аршба егьырҭ афицарцәа иалагеит аӷа иаанкыларазы ахьчаратә усмҩаԥгатәқәа рынагӡара. Владимир Аршба иаразнак аҭагылазаашьа ахәшьара аҭаны адҵақәа рыҟаҵара далагеит. Атанкқәа зықәымсырц иадыркит Ацҳа Шкәакәа. Аибашьразы аԥышәа змамыз аҷкәынцәа рхы шымҩаԥыргаша реиҳәон. Тогда и вокруг Вовы начали окружать больше и больше, кто его не знал, поняли, руководил тихо, спокойно всем этим Вова Аршба. Чем он показался таким очень, как командир многим, хотя по званию, может, и меньше был некоторых, Гивы Камуловича, Сергея Платоновича, он своим спокойствием, хладнокровием, уверенностью в действиях, умением правильно оценить ситуацию и правильно направить нужные где силы и где как что перекрыть. Но при том, при всём не было вот этот всезнающий, не показывал, что всю жизнь знает. Спокойно, обыденный кадровый офицер, который разбирается и понимает, что надо делать. Аха ахырӷәӷәарҭақәа рыҟаҵаха рмоуит, аԥсуа еибашьцәа ахьаҵра рықәшәеит. Ашьҭахь инапы ианырҵеит х-баталионк реиҿкаара, аха август 17 рзы аконтузиа иоуит. Маҷк игәабзиара анышьақәиргыла ашьҭахь Владимир Аршба ддәықәҵан Мрагыларатәи афронт ашҟа. Убысҟан исшәын саргьы Афганистан амаика, дансыхәаԥш, иаразнак дааины сгәыдикылеит, еиликааит, егьи ҳахьан, абас, абас ҳәа. Ну, аԥхьатәи аиԥылара, иашаҵәҟьаны, еиҿкааз ауаҩы, хы змаз, Аԥсынтәыла азыҳәан гәыкала иааз, абри еиҳабы дҳамоуп ҳәа ансаҳа, сгәы иаанагеит, аԥхьаҟа ҳашцо ибзиан, адҵагьы сиҭеит шахәҭоу еиԥш. Абас ҳаибадырит. Усҟак иаҳзымеицәажәаӡеит, избанзар, ус аԥхьатәи амшқәа раан ицәгьан, ицатәын, адҵа сиҭаз ааҵара сцеит. Убри нахыс уа Тҟәарчал даанӡа ҩынтә-хынтә ҳаиқәшәахьан. Еиҿкааз уаҩын иара. Ну, жәантә дазхәыцуан, ауаа ус иаҿаижьуамызт. Аҷкәынцәа бзиа дырбон. Са избаз уа, абри аԥхьатәи аангьы, уи ашьҭахь ҩынтә-хынтә ҳанеиқәшәаз, убра уазик ҳақәтәан ҳанцозгьы, Беслахә аганахь, убра аиҿасра анаала, ну, игәымшәарагьы збеит, ихы шымҩаԥигаз, ауаа, аҷкәынцәа ицызгьы убас иџыхӡа абри Дима Хагба еиԥш иҟақәа абарҭ. Ну, аҷкәынцәа бзиақәа ицын иара абри агвардиа аҟынтәигьы. Ну, Занҭариа даараӡа пату иқәырҵон ари аԥхьатәи амш уа иааз Тамшь аганахьала. С группы Катран вышли они туда, говорит, во главе с Катраном, с Асланом Зантари, с Зазой, там. Вова в разговоре с командирами сказал так: «Люди психологически-то не подготовлены многие были. Чтобы поднять дух, надо бы сделать акцию какую-то серьёзную». Они реально по грузинским, можно сказать, по тем временам тылам прошлись, я не помню сейчас, примерно от Моквы до вплоть Тамыша или Кындыла. Они прошлись по тылам ихним, громя, насколько возможно, все блок ихние посты, всё. В общем, серьёзных никаких сопротивлений у них не было. Грузины разбегались. Тем самым людям показали, что их спокойно можно громить. И даже, как Славик Кучуберия говорил, у меня это было, говорит, первое, говорит, моё, говорит, убедился, что, говорит, мы что-то можем, реально. Тҟәарчалынтәи ҩаԥхьа Гәдоуҭаҟа дхынҳәит. Сентиабр мзазы инапы ианҵан Аԥсны аҳәынҭқарра арбџьармчқәа ркомандаҟаҵара, иҭан аполковник ичын. Иара дыруаӡәкын Гагра ақалақь ахақәиҭтәра еиҿызкаауаз акомандаҟаҵаҩцәа. Ажәылара қәҿиарала имҩаԥысит. Уи раԥхьатәи иааира дуун аԥсуа еибашьцәа рзын. Уи аиааира зегьы агәыӷра рнаҭеит, згәы каҳаны иҟазгьы агәра ргеит, аиааира ҳара ишаҳго азы. Гагра анҭаарцәуаз аԥсуаа, усҟан даара ирацәахеит изгәамԥхаз иҟаиҵаз. Ешыра почти иҭаирцәит. Ажәлар маҷын, иҭаирцәын, Гагра ажәылара дәықәиҵеит. Уажә уазхәыцыр, так, убасҟан сиазҵааит, уара уа иҟауҵои, сҳәеит, са исмаҳауаз иҟарҵоз? Ирҳәоз ауаа иҟаиҵои абри аҷкәын ҳирӡуама, ара зегь ҭарцәны аҭ ҳажәлар ҳәа. Мурман, иҳәеит, ар итактика убриоуп изырҳәо атактика, иҳәеит. Ауаҩы дахьазымхәыцша, ихахьы имааиша, абас аус ҟауҵароуп, иҳәеит. Ну, аӡәы игәы иаанагозма, ақырҭцәа ргәы иаанагозма, абра Ешыра апозициақәа почти ҭарцәны, ицан Гагра ажәылара ҟаҵаны, Гагра ҭарцәны, нас идыргьежьны иааит. Вот убысҟан убри ахҭыс уазхәыцыр, даара иӷәӷәан ари тактика аганахьала. С такими малыми силами, с таким вооружением это превосходный план был операции. Это не только мы, это даже аналитики, многие военные эксперты говорят, даже в некоторых журналах и зарубежных описывали. Очень многие же тогда непрофессиональные военные были, начинали слишком эмоционально воспринимать всякую информацию, которая поступала. А он вот как военный человек всегда спокойно реагировал, всегда просил не торопиться, давайте разберёмся в ситуации. Потом выяснялось, что всё это не так, как это на словах бывает. Вот учились у таких, как он. Мы все были не военные в основном. Ну да, прошли советскую армию, ну, а многие вообще в армии не были тоже. Даже не знали, как стрелять люди, автоматы и прочее. Ну вот, учились у них. Иареи сареи ҳаицәажәарақәа рҿы убас еиԥш агәаанагара шьҭысхит, згәаӷь ӷәӷәоу, згәыцә бзиоу, арратә маҵура аусқәа бзиаӡаны издыруа, иаалырҟьаны иӡбатәу аусқәа рыӡбараҿы шьҭахьҟа ҟамҵаӡакәа, иаразнак иаалырҟьаҵәҟьаны аӡбара шьҭызхуа уаҩны. Иҳәара аҭахума, аруаҩ иуалԥшьоуп ус еиԥш аҟазшьа, аха ҳара иҳацәмаҷымзи усҟан арратә кадрқәа, убри аҟнытә даара ҳаҭырла ҳазнеиуан иара ихымҩаԥгашьеи иусушьа ахықәкы. Октиабр мзазы Владимир Аршба инапы ианырҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Аҭоурых аҿы иара даанхоит раԥхьатәи атәылахьчара аминистр ҳәа. Аха мызкы ашьҭахь машәырла ахәра ӷәӷәа иоуит. Акыраамҭа иҽихәышәтәуан еиуеиԥшым ахәышәтәырҭақәа рҿы. Иҩызцәа ишырҳәо ала, иара даҿагылан марттәи ажәылара, иҭахӡамызт, иԥхьаӡон аԥсуа еибашьцәа азыҟаҵаӡам ҳәа. Каждая пуля, сражившая моего солдата и офицера, в моём теле. Я всё сделаю для того, чтобы, приложу все свои знания, силы и умения для того, чтобы отомстить за их гибель ҳәа. Абра абаннерқәа анаҳҵоз, убысгьы абри иажәақәа наҳҵеит, лабҿаба ииҳәаз ауп. Ишихигазгьы сгәалашәоит, даара убысҟан игәабзиаразгьы иҽеиӡамызт. Убысҟан зынӡа иара аграс иман, иҩныҵҟа аемоциақәа адәахьала ирбаӡомызт. Иҩныҵҟала игәнигон, даара игәнигон. Он был противником мартовского наступления, это точно знаю. Его самого в тот момент не было, он приехал, когда началось. Увы, он был, я знаю, против, потому что, когда мы пришли, первое это, он даже тяжело ему было скрыть то, что плакал. Я же просил же, не делайте этого. Когда началось мартовское наступление, он только в крайнем случае мог быть жёстким человеком. А в обыденной жизни он был очень добрый, мягкий, пушистый. Я вышел из госпиталя с костылями, поднялся на второй этаж, зашёл к нему в кабинет. Он что-то писал, приподнял голову, посмотрел на меня и сказал: «Что надо?» Я говорю: «Как? Я пришёл». «Когда поднимешься на своих ногах, будет разговор. Сейчас иди лечись, и чтоб я тебя не видел». И это было произнесено так, что я просто улетел оттуда, и пока костыли не оставил, на глаза ему не показывался. В процессе войны создавали армию. Повезло нам, что такие профессиональные люди были, как Сосналиев, Бар, Вова Аршба. Вот они создавали нашу абхазскую армию. В процессе боёв она формировалась и училась. А как вы считаете, каковы причины неудачи военной операции? Ну, если говорить откровенно с вами, я бы, честно говоря, не очень хотел бы сейчас отвечать на ваш вопрос, потому что сейчас этим занимается у нас аналитический отдел. Но со своей стороны я хочу сказать, что вот лично моё мнение, война, она всегда складывается из рядов поражений и побед. Вот. И, к сожалению, предусмотреть всё, опять же, с учётом того вопроса, что вы мне задавали, вот непрофессиональные кадры, не в состоянии были ни мы, ни наш личный состав. Наша беда в нехватке профессиональных кадров, в нехватке людей, которые могли бы в критический момент мыслить по-военному, а не по-гражданскому. И личный состав, конечно, подвёл, ну и командиры тоже. Я не исключаю всего этого. Поэтому после того, как будет произведён полностью разбор, и тогда мы уже сможем более конкретно говорить по этой операции. Владимир Гьаргь-иԥа даамысҭашәан, аԥсҭазаараҿгьы аибашьра адәаҿгьы. Ахаангьы ибжьы ҭыганы дцәажәаӡомызт, аемоциақәа ихы риҭаӡомызт. Еснагь уиқәгәыӷыртә дыҟан. Досу илшо, иқәнаго гәаҭаны, хшыҩла дазнеины адҵақәа риҭон. Дҟәымшәышәын, аха ианаҭаххалакгьы дыџьбаран. Владимир Аршба данцәажәоз, ибжьы еиҳаракны аӡәгьы имаҳаӡацызт. Ҭынч-ҭынч, хрыжь-хрыжь. Ас еиԥш ацәажәашьа ауаҩытәыҩса идимкылар ауӡом. Зны-зынла, ҳәара аҭахума, абжьҭыгарагьы анаҭаххо ҟалоит аибашьра адәаҿы, аха иара иажәа есымша ираӡан. Аҵакы ҭбаан. Ииҳәоз иаразнак ауаҩытәыҩса идикылон. Арратә уаҩы иҟазшьаҿы ари даара акраҵанакуеит. Патугьы иқәырҵон арԥарцәа. Иахьынӡаздыруа сара Владимир Аршба иӡбахә зҳәо аӡәы иара ус шәышәырак аҵаҵаны аӡәгьы имҳәаӡацт. Ҳаҭыр дула изныҟәон зегьы. Адҵа анҳаҭаиҵоз, ихәыцны, дхәыцны, иҷаҳаны ауаа убыс акәын, иҟаиҵаанӡа жәантә дазхәыцуан, авариантқәа рацәаны иԥшаауан, убри ала амҩа ҳақәиҵон. Я очень мало встречал людей, которые были такой тонкой душевной организацией. Он каждого своего солдата знал по имени и про каждого чувствовал, что ему необходимо в данный момент. Это талант, которым обладают очень мало людей. И Вова в полной мере им обладал. Да. Ну, мужчины не говорят об этом вслух. Был настоящий стена, к которому можно было прислониться. И если Вова командует, ты знал, что всё будет хорошо. Он очень трепетно подходил к тому, чтобы его личный состав, его солдаты, его офицеры всегда были... Офицер должен был быть на высшем уровне, профессионально подготовлен. Солдат должен постоянно учиться, заниматься, быть сытым, обутым, как положено. Очень был к этим вопросам. Ну, таких офицеров единицы. Вот в моей жизни, я 17 лет в погонах, погоны ношу, но единицы таких людей, кто так подходит с полной отдачей к выполнению своих обязанностей функциональных. Владимир Аршба еснагь агәра ганы дыҟан аԥсуа еибашьцәа аиааира шыргоз. Даҽа ԥсадгьылк ҳамаӡам, царҭагь ыҟаӡам, убри аҟнытә аиааира ҳгароуп, иҳәон иара лассы-лассы. Лымкаалагьы иҽазыҟаиҵон аҵыхәтәантәи ажәылара. Иара еснагь иҳәон, аҭоурых иаанарԥшит Аҟәа ахақәиҭтәра ашьхала ишыманшәалоу ҳәа. Ус ҟарҵон ҳабдуцәа. Егьа ашьхаҿы ахырӷәӷәарҭа ҟауҵаргьы, уи уавсыр ҟалоит. Ҳара усҟаҩык ауаа ҳамаӡам напышьашәала аӷа иҿаҳажьуа ҳәа иҳәалон иеибашьцәа дреиҷаҳауа. Усҟантәи аамҭазы иара игәабзиара иахҟьаны атәылахьчара аминистр иҭыԥ аанижьхьан, Аԥсны Ахада арратә зҵаарақәа рзын иабжьгаҩс дыҟан. Шуму взяли, потом перемирие. Потом план перерабатывался и заново. На Вове возложено было в тот момент после ранения, меня и нескольких ребят приставили к нему как охрану. Ну, так как он ещё уже не, можно сказать, ни начальник штаба, ни министр обороны, ни начальник тыла, за что приставлять, скажем, просто так не приставляют. И когда приставили, ну, ночами свет горел, ночью моя смена была, я как-то смотрю, свет горит, еле тускло. Я думаю, может, у него раны тяжело реально заживала. Я постучался: «Григорьевич, говорю, что-то болит или что-то надо, или там?» Он так, смотрю, стол, всё карты, бац, всё сложил, говорит, этот, посмотрел, говорит: «Ты что-нибудь видел?» Я говорю: «Ничего не видел. Всё нормально». Говорит, ну, я вышел и пошёл. Ну, я сразу понял, что говорилось перемирие, это ерунда, он занимается другими, задача поставлена была. Я понял, тоже всё равно же, как-никак, офицер уже был, и во многих приходилось видеть, и довоенный, и в советской этот. Вот, и я понял, что план проводится какой-то, ну, моя задача охранять, а не кому-то говорить. Если не говорит, значит, должно быть так секретно, что никто ничего не знал. И потом мы его сопровождали, то Владиславу Григорьевичу один на один сидели, потом, ну, с папкой своей этот, потом к Платоновичу ходил отдельно, потом Сосналиеву отдельно сидели, разговаривали. Потом, и в конце уже перед началом наступления с Сергеем Платоновичем и Сосналиевым вместе они отдельно встретились, поговорили, вышел, всё нормально, никаких этих, и ушли. Мы на это надеемся, что должны быть. Мы всё-таки верим, что в Грузии есть силы и более разумные, здравомыслящие люди, которые понимают, что эта братоубийственная война не нужна ни той, ни другой стороне. Тем не менее, если политическая обстановка не изменится, вы рассчитываете решить эти проблемы военным путём? Мы убеждены, что военным путём мы это делать сможем. И вы полагаете, что у вас есть силы и средства для решения проблем военным путём? На данный момент у нас вполне достаточно и сил, и средств, и возможностей для освобождения Абхазии от агрессора. Сентиабр 30 рзын Егры ацҳаҿы Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы иахадыргылеит аԥсуа бираҟ. Дыбналеит ақырҭуа мпыҵахалаҩ, аиааира ргеит аԥсуа еибашьцәа. Игәырӷьон усҟан аԥсуа жәлар, игәырӷьон Владимир Аршба дназлаз акомандаҟаҵаҩцәагьы. Аха макьаназы агәҭынчра иашамызт, аԥхьаҟа ишьҭан иҵегьы аидысларақәа. Избанзар, ихьаҵыз ақырҭқәа еиқәтәомызт, уажәы-уажәы аҽазышәарақәа ҟарҵон Аԥсны аҭагылазаашьа аруадаҩразы. 1993 шықәса рзын иара иҭан аинрал-маиор ичын. Аамҭак азы Владимир Аршба арратә комиссарс дыҟан. Анаҩсан, 1996 шықәса инаркны 2004 шықәсанӡа атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩс, аштаб хада еиҳабыс. Отсекли возможность диверсионным группам Грузии со стороны Верхнего Кодора проникать на территорию Абхазии. И фактически то, что находилось под контролем разведуправления, а разведуправление непосредственно замыкалось на Георгиевича. Это его была вотчина как начальника штаба. Обмундирование при нём появилось новое. Вооружение при нём появилось более современное, более необходимое для нас непосредственно, для разведчиков, кто работал в этом направлении. Мы те задачи, которые мы выполняли вот в 2003 году, втором году, четвёртом году, ну, не знаю, может, это будет громко сказано, сегодня навряд ли мы сможем эти задачи выполнить. Выставлялось по главному Кодорскому хребту, ну, сейчас пять или семь постов. По 10-15 человек на каждом посту, с учётом смены, эту всю логистику надо было отработать, и всё работало идеально. А всем этим занимался Георгиевич. Что армия считалась у нас одна из, вон, в газете, так, французском, так называемом, знаете, должно быть, как же, Монд, там военные рубрики, одной из величайших, то есть сильных армий было время, когда её называли, хотя малая, но зато очень компактная и боеспособная была. И в то время, когда в основном, ну, Георгиевич командовал. то есть минимум начальником штаба. Начальник штаба же, это же самое основное, он несёт. Планирование, подготовка и всё. 2004 шықәса инаркны Владимир Аршба еиҳа аполитикахь ихы ирхеит. Аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат Сергеи Шамба ихаҭыԥуаҩс дықәгылеит. Ашьҭахь аветеранцәа рхеидкыла аруаа хадас дрыман. Аамҭак азы Афганистан иеибашьуаз аветеранцәа рхеидкыла ахантәаҩра азиуан. Иҟалап, ари аамҭазы иара еиҳа ицәыуадаҩызҭгьы данеибашьуаз аасҭа. Аҳәынҭқарраҿы иҟаз аилибамкаарақәа ибон, урҭ игәы идырхьуан, иара ишиҷыда ҟазшьаз еиԥш зегьы ҩныҵҟала ихигон. Сказать, что был строг, это не сказать ничего, но он был строг не постольку-постольку, а вот самим своим видом обязывал тебя в любом случае как-то реагировать на вещи более ответственно. Не было никогда такого за мои там почти 30 лет, чтобы он на меня повысил голос или там, не дай бог, руку поднял. Такого никогда не было, но строгость в любом случае присутствовала. Ты понимал, что шаг вправо, шаг влево, грубо говоря, расстрел, и шансов у тебя каких-то нету там. А так взаимоотношения, наверное, это образцовые были между отцом и сыном. Я, в принципе, наверное, единственный человек, который к нему мог подойти, когда он злой. Потому что он закрывался в себе, и он не любил делиться, он начинал сразу как-то через себя всё это пропускать. И вот это напряжение, оно было сразу в нём видно. И те, кто его более-менее хорошо знал, не рисковали к нему в этот момент подходить, потому что, в принципе, там добиться чего-то ты не добьёшься, только больше спровоцируешь его. А я вот, наверное, единственный, кто мог к нему подойти и как-то физически успокоить, поговорить. И, то есть, ну, получалось как-то вот расположить его к себе, чтобы снять какое-то напряжение вот такое моральное. Вот эта вот манера всё через себя пропускать, она его и сгубила на самом деле. Я всегда видел, во-первых, он не давал никогда выход отрицательной энергии. Он никогда не давал себе вот позволить совершить какую-то слабость, прикрикнуть или там ударить, или ещё что-то, да, там по столу, грубо говоря, кулаком. Он всегда это всё так стойко переносил. Вот это какой-то его такой отличительной чертой было, что человек, его не знающий, ему трудно было понять. Хотя там такой монументальный взгляд был, который всё это описывал сразу, да, внутренние какие-то переживания. Иара бзиа иибоз изанааҭ дахьадҳәаламыз ахьыгәнигоз анаҩсангьы ицәырҵит иҭаацәаратә ԥсҭазаараҿы ауадаҩрақәа. Ихәрақәа лассы-лассы дыргәамҵуа иалагеит, лыԥсҭазаара далҵит иԥшәмаԥҳәыс. 15 шықәса зхыҵуаз иҷкәын иааӡара, аԥхарра иҵара иара имацара идхалеит. Иуа иҭынха, иҩызцәа зегьы иабжьыргон ҿыц аҭаацәара далаларц, иаргьы дақәшаҳаҭхон, аха уи изыҟамҵеит. Избанзар, иара изанааҭ дшазиашаз еиԥшҵәҟьа акәын ихатә ԥсҭазаарагьы дшазыҟаз, знык бзиа иибаз аҵыхәтәанынӡа акәхон. Для меня всегда, например, было отличительной его чертой, такой удивительной, насколько человек с его жизненным опытом, да, вот этим неприятным жизненным опытом. То есть практика как показывает, человек, который прошёл одну войну, он редко возвращается, да, прежним, скажем так, он возвращается уже с какой-то искажённой там психикой, с каким-то искажённым восприятием окружающего мира. А он же, в свою очередь, пройдя и не одну горячую точку, а несколько, и, то есть, побывав там действительно так в самой гуще событий, дома всегда умудрялся создавать такую атмосферу благоприятную. То есть вот человек, пройдя с улицы, который его, допустим, не знал первый раз, кто с ним общается, он, в принципе, мог и не догадаться, что это военный человек. То есть настолько он интеллигентный был, настолько он был обаятельный, душой компании, умел всегда вот этот лёд между людьми растопить, да, и создать какую-то атмосферу, когда всем комфортно, все общаются, как бы, и никакого напряжения нету. Хотя, конечно, все, кто сюда приходил, ну, в принципе, все, кто с ним контактировал, изначально с какой-то опаской на него поглядывали, ну, с каким-то, наверное, уважением таким излишним, да, то есть вот какой-то авторитет. Причём никогда ему не надо было этот авторитет как-то проявлять, показывать, да, то есть вот он сам по себе обязывал как-то людей чувствовать себя не очень комфортно перед ним и в то же время умел этот лёд моментально растопить. Поэтому я говорю, никогда не было такого, чтобы вот эти вот последствия в его характере как-то здесь отражались, вот здесь, в обыденной жизни, дома. То есть всегда дома такая атмосфера приятная, дружелюбная и так далее, когда люди находятся в каком-то комфортном состоянии. Владимир Гьаргь-иԥа иҭахын иԥа заҵә арратә занааҭ алихырц. Азныказы дҭалоит Суворов ихьӡ зху аҵараиурҭа, далгоит, аха иара ишитәымыз анеиликаа, иацимҵаӡеит, иабгьы идимцалаӡеит. Иахьазы аиурист изанааҭ имоуп, иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы иаби иареи уамак ала еизааигәан, еибарҳәашагьы рыман. Ианвар 15, 2018 шықәса рзы ахәылԥаз Владимир Гьаргь-иԥа игәы ҽеимызшәа ибеит. Аҳақьымцәа ирыԥхьан ахәшәқәа ирҭеит, аха ахәышәтәырҭахь дрымгеит. Шьыжьымҭан зынӡаск илымшо даналага, ахәышәтәырҭахь дыргеит, аха игәы иазымычҳаит. Владимир Аршба, аинрал, аибашьҩы, апатриот, иԥсҭазаара далҵит иара ишиҷыдаҟазшьаз еиԥш, ашьшьыҳәа илахьынҵа хаҵаҵас идкыланы. Иаразнак аҳақьымцәа иҩуа иалагеит, иҟарҵо, ицхраауа лнапы ааникылан. Уашьҭа иазхоит, ари ҵыхәтәантәи мшуп ҳәа соуп ҳәа, это уже конец ҳәа леиҳәан, иԥсы ааихыҵит. Иара иаб иԥсышьагьы убас ҟалоит, 64 шықәса дырҭан, Краснодар даан, ԥсшьара диман даауан Лоуа. Амашьына аанкылс дәылҵыр сҭахуп, амашьына ааникылан, дааин ашә ааникылан, амашьына ашә ааникылан. Вообще уан иуаархылаԥш, это конец, иҳәеит. Иара иабгьы иҳәеит убыс, аригьы убыс иҳәеит. Когда его в больницу мы привезли, когда его забрали, откровенно, я уже понимал, что, скорее всего, он умирает. То есть у меня эта мысль как-то сразу меня посетила. И в какие-то моменты нас там запускали, ну, просили меня пойти, помочь его там пересадить, потому что он уже в таком тяжелом состоянии был. И я ему там сказал пару слов, которые я ему хотел сказать. Я ему в первую очередь сказал: «Держись», говорю, потому что, ну, как бы это твоя отличительная черта. Я говорю, чтобы слабости твоей никто не видел. Как вот для него это было важно, в принципе, так. А так, вот такой момент, видимо, человек тоже чувствует, когда вот близок его конец. Последний где-то, наверное, месяца два-три, какой-то период был интересный, что мы стали много общаться с ним. То есть вот это на самом деле прочувствовалось, когда он любил здесь находиться, я находился в той части дома, и вот перед сном он как бы отсюда приходил туда, садился, и мы с ним много на диване там беседовали, и видно было, что вот он как-то, вот какие-то, наверное, пробелы, как ему казались, как казались в нашем общении, хочет заполнить, чем-то поделиться, и много вот такого интересного, скажем так, он мне и поведал, и рассказал, и очень обо многом мы с ним поговорили в этот промежуток. Аибашьҩы иԥсҭазаара даналҵуаз 49 шықәса заҵәык ракәын ихыҵуаз. Иахьа иара даныҟам аамҭазы игәалашәара иаҳагьы аҭыԥ ду ааннакылоит дыздыруаз иҩызцәа зегьы ргәаҿы. Избанзар, иҵегьы иҟаиҵашаз шырацәаз идунеиԥсахит. Гәалас ирымоу иҩызцәа иҵегьы дыгәцаракызар рҭахын. Иара ахӡыргара дашьҭаӡамызт, иуаҩра, иламыс еиҳа иҳаракын икәша-мыкәша иҟаз аиашамрақәа раасҭа. Аҭынч ԥсҭазаараҿы иҭыԥ изымыԥшааӡеит, убри дзазымиааизаргь ҟалап. Абас еиԥш аҩызцәа уамгылазар, аиҳабацәа умамзар, са стәы сиздыруа, са стәы исҳәон. Избанзар, са иаалырҟьан убри заҟа ҟасҵар ҟалон, сгәы ԥжәаны. Иара дмыццакӡакәа, ахаҭан, аҵыхәаҭан, нас абри, са ауаа ацәыӡра аганахьала усҟак исылсыршан акәын ишааз. Иара илаӷырӡ аауан, ну, машәа даан, иара аӡә дицәыӡ, абри убыс игәы иҵахон, абри абас. Даараӡа пату еиқәырҵон аибашьцәа. Еиҳарак абри агвардиа иалақәаз аԥхьатәи амшқәа инаркны, ианыцәгьаз аамҭазы џьабаа дуӡӡа ибеит. Аибашьра анаҩсгьы Вова иеиԥш иҟоу, Владимир Дач-иԥа иеиԥш иаақәаз абра аминистрцәа, Сулҭан, Дбар, убырҭ изҿу аус ауп иахьа аԥхьаҟа. Когда пару раз было про Афганистан, когда спрашивали, он молчал, там пару слов бывало скажет, но случайно получилось, познакомились и товарищами мы стали с одним из его бывших подчиненных в Афганистане, офицера. Он командир моей группы был, говорит, такие операции в Пакистане, говорит, он руководил нами, говорит, проводил, говорит, не имеете представления, говорит. Он, говорит, профи высокого класса, говорит, за ним, говорит, я в любой, говорит, хоть в пекло скажут, Пентагон штурмовать пойду, говорит, потому что, говорит, он везде, говорит, чётко. Я с ним, говорит, у нас как таковой, говорит, ни потерь как таковой почти не было, говорит. Владимира Георгиевича не увольняли из советской армии. Настолько ценный кадр. Про таких, как он, говорили дикорастущие офицеры. То есть они могли даже через звание перепрыгивать. Настолько было вложено Советским Союзом в подготовку этих офицеров. Это элита советской армии. Получилось так, что время, когда необходимы были такие люди, как он, он был в первых рядах. Может, грубо будет это сказано, но его просто как лимон выжали. Он сгорел на этой работе, на службе. А потом оказался никому не нужным. Аинрал Владимир Аршба ианашьоуп еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Аибашьраан иааирԥшыз агәаӷьреи агәымшәареи рзы иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь Аԥсны Афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак ихырҵеит. Арбџьармчқәа рнапхгараҿы илиршаз аихьӡарақәа рзы ианаршьахьан Леон иорден. Атәыла арбџьармчқәа реиҿкааҩцәа ируаӡәкыз, аџьабаа дугьы адызбалахьаз, Аԥсны аҳәынҭқарра атәылахьчара министрс раԥхьаӡа иҟалаз, аиааиреи азхаҵареи рышьақәгыларазы хеигӡара ҟамҵакәан иқәԥоз иакәын Владимир Аршба. Иара иаԥсуароуп, иара иуаҩра аҳаракыра ауп ари зегьы зылшаз. Дарбанзаалак аԥсуа иара дзызхәыцуа, иара иԥсадгьыли иаԥсуареи имилаҭ реиқәырхареи роуп. Ас иҟаз дреиуан Владимир Гьаргь-иԥа. Иара идыруан ишиуалԥшьаз иԥсадгьыл еиқәырхара, иуаажәлар реиқәырхара, иуаажәлар ԥхьаҟа излацаша аҭагылазаашьа ацхраара, аус азура. Я считаю, что именем надо назвать улицу, поставить ему бюст такой же, как стоит военачальникам нашим в Парке Славы, Сосналиева Эдбара. И вот я считаю, что и он там, его бюст там должен стоять. У него много заслуг перед Родиной, перед абхазским народом. Настоящим патриотом был, очень порядочным человеком, честным, порядочным, уравновешенным, спокойным, но решительным во всех своих действиях. Ну, хотелось бы, чтобы вот молодые люди наши, молодое поколение училось на примере вот таких патриотов, как те, которых я перечислил, в том числе и как Вова Аршба. Когда у сестры умирает брат, земля под ногами выгорает, трава выгорает. Абхазцы так говорят. Это правда. Это может понять только та сестра, которая похоронила брата. Единственное, что думаю, что если бы мы больше берегли его вот этот период, когда уже закончились эти войны, его переживания, то, что у нас в Абхазии распри происходят, это все он пропускал через свое сердце. Если бы как-то мы, близкие, больше берегли, его сердце, может быть, и так рано не отказало. Конечно, у него был огромный потенциал. Он еще много чего мог дать нашей республике. Ну, Богу было так угодно. Видимо, там решили, что он выполнил свою миссию, и забрали его. Ну, у тебя все должно быть хорошо. Ну, естественно, по-другому, в принципе, быть и не может. То есть шансов не оставил человек. Оставив вот наследие какое-то свое, да, свое имя, человек обязал, то есть прожить жизнь определенным образом, определенным человеком стать в любом случае. От этого никуда не денешься. Зегь реиҳа Владимир Гьаргь-иԥа иҭахын иҷкәын заҵә Миша аҭаацәара далаланы имаҭацәа ибарц, аха Анцәа уи дахьимыгӡеит. Иара еснагь иҭахын Аԥсны аҭынчра ыҟазарц, аилибакаара. Иара илшоз зегьы ҟаиҵон уи аҟаларазы. Иара еснагь ламыс цқьала ихы ныҟәигон ижәлар рахьгьы иԥсадгьыл ахьгьы. Ахаангьы дзыхьхәышаз аусқәа ҟаиҵомызт. Убас акәын дшыҟаз аибашьҩы, ахьчаҩ Владимир Аршба. С детства мы ездили по гарнизонам с родителями. Кроме военных я практически никого не видел. Но сказать, что я как бы очень сильно хотел быть военным, я не могу. Ну, как бы папа сказал: «Пойдешь», я сказал: «Сейчас, как говорят военные, есть и пошел». Сейчас, опять же говоря откровенно, я, конечно, ни грамма не жалею, что я пошел. Конечно, было очень тяжело. В конечном итоге 2,5 своей жизни я провел в госпиталях, но, опять же, я об этом не жалею.